Bones, llamo Manuel y güei voi falavos de situaciones y reacciones que tuve por falar nel mio idioma en clas, l'asturianu. Una vez, falando en clas, yo y un collaciu, una profesora díxonos que falábamos mal y raro. Tamién tengo oío de profesores y alumnos asturianu namás que ye pa xente del pueblu, a la cual considérennos paletos. Pera, pera, una de les persones que lo dixo ye una profesora, la cual ye del mio pueblu, Carveín. ¿Qué faes? Tamién toca oyer que l'asturianu va finar siendo una imposición, o que ye un inventu de cuatro pelagatos, o, por exemplu, que va tener un gastu estratosféricu de perres, lo cual ye mentira. La xente nun tien conocimientu d'ella porque na época de la dictadura sufrió represión, anque, bueno, nun fai falta dir hasta esa época pa falar de represión. Una vez, una profesora mandónos facer un trabayu que teníamos que falar sobre Asturies, y yo escribílu n'asturiano. Entós, claro, díxome que taba mal, y yo pienso que más asturiano que l'asturianu no lo hai. Nel tercer estudiu sociollingüísticu salió que'l 53% de la población sí quier la oficialidá y namás que'l 18% nun la quier. Pa finar, namás quiero dicir que pa la xente que despotrica del asturianu, que enantes de criticalu, que s'informe.